Un di e deskontentonan ku tin den e vèlt di ònderwijs ta ora ku minister kier a independisá e skolnan públiko. Kiko ta e benefisio i e desventaha di independisá e skolnan públiko? Sí, ora ku mi a bira minister, mi a tuma nota di e un rapòrt den konsepto ku Centrale Accountantsdienst a traha pa loke ta 2015, 2016. I ami a bira minister 2017. I e rapòrt tawata mustra ku tur loke ta atministrashon di salaris di nos maestronan na DPS tawata un desaster. I na final di mi periodo a bin un rapòrt di DRH, di Rekursonan Humano, ku ta mustra ku e funshonamentu di DPS pa loke ta rekurso humano ta un desaster. Ke men na inisio di mi periodo i na final di mi periodo ta mustra ku nos no por sigui ku nele pasobra e ta perhudiká e mesun maestronan. Mi tin maestronan awor aki ku por ta no por bai kobra penshun. Nan tin ku tin un ku ta bai mañan den korte pasobra e ta bisa el a wòrdu nombrá komo maestro, a drag af i APFA ta bisa no tin nada. Esei ta djis un ehèmpel. Otro maestronan ku tin ku bai baha ku penshun, nan no tin ni dekreto ministerial firmá. Ke men e maestronan mes a wòrdu perhudiká dor di un dienst ku a wòrdu poní polítikamente i ku despues a keda ku e influensia polítiko pasobra ta e minister ta e bestuur di e direktiva di skol ei i e minister ta un polítiko. Anto p'esei mi a bisa ban krea distansia pa polítika, ban pone den man di un direktiva di profeshonalnan ku ta bai manehá e skolnan públiko sin politik i asina ki yuda konservá i apoyá nos maestronan pa loke ta nan posishon hurídiko, e atministrashon di nan salario, di nan penshun, pa tur kos bai na òrdu pa interes di e maestronan. I ora ku a stòp e plan di independisashon, bo ta wak na inisio di mi ministerio tin un rapòrt negativo, mi plan tawata pa mehorá e funshonamentu di DPS pa asina ki yuda nos maestronan i awor ki na final di mi periodo otro rapòrt negativo ku e situashon di pa nos maestronan no a drecha. Esta tristo tòg ku un parlamento ta para un proyekto ku tabata na benefisio di nos maestronan.